Men's football match, first match li, Shirui eina Kuirei nganaolaga Shiruina luihaira. Men's football first match, Shirui eina Kuirei nganaolaga Shiruina luihaira. Second match, Mungli Khullen versus Kuirei. Second match, Nungbi Khullen versus Muhui. Nungbi Khullenwui player list kateimili. Chinaoso, number 7, Machangda, 9, Kuising, number 11, Ringyapam, 21, Rosso, 10, Kokui, number 15, Janglio, 5, Pamza, number 20, Nalengchoi, number 13, Soshim, number 18, Pemhor, number 1, Luithingli, number 3, Sothem, number 12, Songror, number 19, Yuimi, 8. Lorengam, number 6, Umshungli, number Yungrei, number 16. Yaruiliang Asia, second match, Nungbi Khullen versus Muhui Ngayuda, Ngayuda leidalei, gari saikorana, Tom Mister Sena hāngmishitalei. Nungbi Khullen versus Muhui. पानी और है क्या एक बोतल? पानी you can take from here. देखो, है। Yaruina second match wui vang pāngshida ithum saikorana. No, mang khare riva. Ha? Muhuiwui chi football wui player list form chi rākhuilaga hili sāpāshina kamo sāda. Amishi jing Muhui pāshi jing Muhuiwui player list wui football form chi hili sāpāshina rākhuimilaga kamo sāda. Emergency sākhavai thāda, thurāda, awui leivāda, nami chukto lo, shā sāna. Second match hi awui, Luina 1, Kupi Khullenna 0. Second match hi, Kupi Khullenna Muhi Ngarao laga, Muhina 1, Kupi Khullenna 0. Sir, Arui score line hi Mahi 1, kala Meitei Khullen Uniphop 0 na lei. Referee shina, mapai na lei, Mister Lily, number 8 from Mahi, singlaga, Vaire. Oh, Vaire. Oh, Vaire. Mahina Choina, Mahida leilei. Mister Ngahiwui, Mister Samsina, mathālāk eina number 9 na, ayarli harlaga, 21 hangva mathālāk eina crossing sālaga, kateokha kapangnaowui eina, out shokhaira. Longphemwui main sweeper, number 9, Soshim, pass sāmihaira. Pass sāli left foot pass shokmilaga, ayarli hit sālaga, ball hi alungli mazangngai tui jaokida, ayar shokhaira. Shoina kha Mahili samphangdalei, Mahina panglāk eina harsanglaga, left tongshangmilaga, pass sāngaroklaga, pass sāngarok, pairoklaga, alungli Mister Khuichar, Mister Khuichar number 10 na singphunglaga, kateokha apāng kasāngna haoda handball taira. Number 5 na singlei Chanmyo. Chanmyona chuilāk eina alungli kathang sangmilaga, Mahiwui defense na ngākkhui khavai sālaga, number 12, number 12 na singlei, number 12 na alungli mathālāk eina midai, alungli mathālāk eina midalaga, crossing sāmi khavai sakchangda hotnalaga crossing sāmina, Mister Mahina khuiphunga 51 na pass sāmilaga, pass sākasang chili number 9 na kathang chieina, again pass sālaga, sakchangda ngaheingaroklei, sakchangda Mister Khuichar na sakchangda, Mahiwui Mister number 10 khuiphung. Ana sakchangda ngapailaga, number 19 na khuiluishitdalei, number 19 na mathālāk eina crossing milaga, block sāhaida, danger sālāk kahai ball area li zatdalei, arui number 9 na singlei, number 9 na singlaga, Longphemna khuiluishitdalei. Mathālāk kahai pass miluihaira. Side li pass mishoklaga sakchangda ngaheingaroklaga Mahina khuiluishitlaga, carry sādalei. Longphemna khuiluishitlaga, miluishitdalei. Mathālāk kahai crossing akha lei, Longphemwui vang advantage kha akha leilapai da khuikha defense bingna ngākshokhaira. Announcement akha leilei, announcement akha leilei, Phuirei katamnaobing, Phuirei katamnaobing, nathumna men's volleyball wui vang report kharā sāmihaolu hi. Arui ithumwui referee bingwui eina announcement lei, chet. Nathumna atam chāda minute 10 mang raimira lei, chieina nathumna atam chālāk eina field chili rāzangmilaga report sāmihaolu kaji saklāk eina request sāda khaleina. Mister Captain from Ngahui, kateokha sākasā leihaokida treatment sādalei. Mister K Singkumshang, Mister K Singkumshang, kazingmei. Nida ru nishi viye yuna rai kali kiye, ni mate na hecham sarai to ni ka, nida rai kali. Sāda nin an hao pa no shor kira daga, ma, mate ko athum da kui ni no to, request sa kali. Choina kakhuilaga, mathālāk kahai choi, Chanmyona defense sālei. Sākhuilaga number 19, control sākhuilaga 19, control sālei. Ball sālei, oi, number 2 na, number 2 na, sakchangda ngavai, number 2 and 3 sakchangda ngavai, lei. Longphemwui number 2. Ngahuiwui number 3, ani sakchangda, sakchangda ball hili, ball hili kathāda yamshok vaida sakchangda ngarānlaga, Mister Yumi, Mister Yumi na khuiluishitdalei. Ana ball singlei, ana ball singlei, ana mathālāk kahai pass akha milaga, hili, again tackle sālaga, Mister Captain Soshimna, mathālāk kahai alungli side li pass mi chieina, Mister number 12, Mister number 12 na, Longphem Khullen number 12 na, ball singlei, aruila mathālāk kahai singlei, mathālāk kahai crossing akha milaga, defense bingna ngākshok haira. Ngahui pashi hila kapai ninglei, mathālāk eina ngareo khatlei, mathālāk eina ngareolei, Mister number 9, Mister number 9 na, Mister number 10 na, shoot sālaga, kateokha, yaruibingna goal post chik seba, goal sālapai kaji kachān lei. Ball chuilāk eina kālaga head tongkhuile. Hina pass sādalei. Hina pass sālaga, 9 na khuishitlaga. Number 15 na khuishitlaga. Mathālāk kahai. Second time, wide open la. Number 51 na. Hei, MKYC na khuile. Pass sāmiya, pass sāmiya, Mister Kujar na sakchangda luhatle. Danger sālāk kahai area li zatlei. Danger sālāk kahai area li zatlei. Defense sālei. Number 13 na sumlei. 51. Sakchangda ngaheingaroklaga, tākadung tātunghaire. Kha pānglāk eina masāzan malpai chi khanganlei, number 12 na khuilaga, number 12 na khuilaga, mathālāk kahai crossing mi jine, kha block sāhaire, block sāhaire, number 12 na thaksamhaire, Mahiwui 12 na, Mahiwui number na sumlaga, Mister number 10, Lungpi Khullen. Number 15, Lungpi Khullen na sumlei. Mathālāk kahai alungli. Side li crossing sā, Mister Yumi, Mister Yumi na. Sakchangda control sālaga. Ngaironda. Sakchangda hotnālāke, kachangkhat ajawui tournament hiliva. Lungpi Khullen pāshi hi. Goal post chiva kateokha. Vāmeida shungyangsi je goal zangpai kaji kachān lei. Mathālāk kahai pass akha mashanglaga Mahiwui defense na, mashanglaga Mister Kujar na, head sākahai sāi kha Kujar kuda 18 na mashanglaire. Number 15 na pass milaga, Lungpi number 15 na pass sāmi. Kachikathā makhamiya khaleokida, khanukli namkahai ka, kathak jikha ila phamda thure. Mister number 20, Mister number 20. Half time sāhaire, half time sāhaire. Mahi eina Lungpi Khullen reolaga, Mahina score line hi 1, kala Lungpi Khullenna 0 da lei. Yaruina yangshungmamlaga shi team khani vang pangai vang kaphei mishida. Yaruibingli kachot lei. Ithumwui camp li zangda lei. Kala delegates lei. Indira zangda lei, invitees bingla vāya. Kala ram hili pamda lei vāya. Aja hiva, Raphei Kashung Kashar Long, Animal Team Chieina, kachikathābingna pheisā kakhanang sālaga, delegates bing, delegates bing, chieina, rāzangkahai unit kashi members bingli, ithumwui right side chili, stage chaomeida akha khalei chili, medical team bingna ngaraili, ithumli ngachonngaira, ngahānmingaira, eina ngaraida khaleili, mi marālākmada, mi marālākmada ukhanangngai pamlei, chieina, kazārek kapaibingna kazārek kakharā milu kaji request sāda. Ishiwui football half time sāmamānlaga, volleyball la, men's wuila, kala women's wuila ngareoda khaleina. Chieina, athumwui chila, ithumna katom milaga, ningsanglāk eina, kala malung chānglāk eina, yangsangmisersa kaji, yarui katongli hotda khaleina. Whistle. Coming, coming. Oh, Mja. Team. Mja. Huh? Hello, hello. Mahui pashina Lungpi Khullenli goal akha score sāluira. Goal akha score sāluira. Lungpi Khullen ningteo khai masāla. Aruila atam leiga field, sachangda hotnākhuiga maphan khavai sālu. Yarui Romsang khamina. Hello, hello. Team khanini shina spirit leilāk eina ngarāmilu. Yaruibing audience bingli mik yangmasaklaga, nani khani shina team spirit leilāk eina ngarākhami chi, yaruibing kaphāna chi, team khani player bingli remind sāluishitli. Ithumli phaptāwui kahaila leira, theiyan kahaila leira, kha ithumna chamna kashap chieina kachamna khuilaga, kaphā apong eina solution khuirākhavai sāsa kaji team khani player bingli request sāra. Khaniwui vang akshida pamkhui mi oso. Team khani, team khaninili, Luhui kala Nungkui. Nani khani shi team nani shi changkhatai. Mathālāk eina rāmikahai chiwui vang, score line hi Luhuina 2, kala Nungkui Khullen na 1 da, arui match hi eina khangkachang sāhaira. Arui yaruibingli hāngluishitda lei, ithumwui volleyball match hi makup sāngarmei. Chieina,